We have a technician here, please. Oh, it's on. Okay, wonderful. Well, I think most everybody is here. We have some Canadians missing. Amerlanerit takkutinnguatsiarmata kisianni aamma Canadami amigaataalaarput. Alaska, Kalaallit Nunaat, Chukotka maaniipput. While we're waiting for everyone to be seated, we just have Utaqqinitsinni Les Carpenter ilaqutaanit sianerfigitipput. Taakkulu qujassutigilluinnarpaat misiginneqataanerput. That's wonderful to hear from Les Carpenter. Les Carpenter ilaqutai tusagaqarfigilaarlugit nuannerluinnarpoq. I think we're all pretty much here. We have four case studies, and our first one is Tassa misissuinerit sisamat tusartussaavugut. Kuupik tulliuppoq. Kalaallit Nunaanni taanna naalakkersuisut siulittaasorisimavaat 9-minngaanniit 13-imut. Inatsisartuni ilaasortaasimavoq aamma danskit Inatsisartuni Folketingimut. As a member of Executive Council, Siulersuisuunerni ilaasimavoq ICC-mi. Massakkut aamma siunnersortitut ICC-mi sulilluni. Aammalu Pikialersersuarmi isumaliooqatigiissitani ilaasortaavoq. Tassa taanna Pikialersersuaq Avanersuup eqqaani aakarnersuaqarfiuvoq. Taanna Kuupik Kleistip saqqummiutissavaa aningaasatigut iluaqutiginiarneqartarnera tunnganerusumik. Qujanaq. It is, of course, an honor and a privilege to stand on this podium. Maaniinnera soorunami aamma ataqqinaatigaara. Aammalu Pikialersersuaq pillugu isumaliooqatigiissitat suliaat saqqummiussinnaagiga nuannaarutigilluinnarpara. Before I turn to my presentation, I Saqqummiinera aallartitsinnagu commemorate my good friends and colleagues suleqatigisimasakka ikinngutikkalu qanittukkut toquppeerussimasut eqqaanialaarniarpakka. Sulimi inuulluaqqunissaanut piareersimasimanngikkaluarpugut. Les Carpenter, Edward Ittaq, Hans Pavia Rosing. Taakku ikinngutaalluaannarsimanngillat. Aamma tassa maligassiuilluartuupput. Sunniuteqarluarsimallutillu inuit sulineranni tamani. Allarpassuit oqaatigisaatulli annaasaq annertoorujussuuvoq, annertoorujussuuvoq. Ikinngutigilluakkagullu annaagatsigit aliasussimaqaagut, kisianni aamma eqqaamasariaqarparput suliaat qimataallu uagutsinnut qanoq angitsiginerat. Inuit kattunnissaanik ataatsimoornissaanik suliaqartut siullersaatut. Tassa taakku tassaapput aallarnisaanermi sulianik ilungersunartunik suliaqarsimasut. Kisianni aamma ICC-mi pingaaruteqarluinnarpoq inuusuttut maani kajunngilersissallugit, sungiusassallugit. Kingusinaarluta suliamik tigusissanngippat sungiusariaqarpagut. Pikialersersuarmi tassa taanna anersaaqqa tunngavigalugu sulivugut. Oqaluttuassartagut qiviassavagut. Taavalu nunamik piginnittussaanermik isumaqatiginninniarnerit qiviarpagut, aammalu ajugaanerit siornatigut takorloorsimanngisavut inuusuttortatta angusimasaat, taamani inuusukkamik angusimasaat qiviarpagut. Pikialersersuarmi isumalioqatigiissitap pilersinneqarneratigut ICC-mi siuttut aalajangerput suli alloriaqqinniarlutik siulitta angusimasaat inuit ataasiakkaat tunngavigalugit aallaavigalugit Pikialersersuarmi suleqatigiissitat piginnaatinneqarput suleqatigiissutik killeqarfinni avitaq aquleqqullugu. Uagut kajungissaarutigissagaluarput Pikialasorsuaq tamatta ataatsimoorussaqqissimasarput ukiorpassuarni ataatsimooruteqqilissagipput killeqarfiit pitaannarlugit. Naalagaaffiit piulinnginngikkallarmatali killeqarfiillu titajanakkat piulinnginngikkallarmatali najugaraapput. Imartagut nunartagullu tigoqqissavugut ataatsimoorlutalu taamaaliorusupput. Suliassarujussuaq taanna ICC-p tigusimava. Anguniagarput imaaliinnarluta angunavianngilarput. Nunagisatsinnut oqartussaaqqilernissaa imaaliinnarluta angunavianngilarput. Kisianni imaanngilaq tunniutiinnassasugut. Oqarsinnaavunga ICC-p tassa anersaava tassaavoq suliani siuttuusartoq. Immaqa siullermik suliassaq inornartutut ittaraluarput. Neriuppungali isumaqatigiissanngissinga oqaruma. Naalakkersuisutut isumaqatiginngikkaluarpatigut ingerlaqqissasugut. Tamannalu uppernarsarneqartuartarsimavoq. Inuit kissaataat najoqqutarigutsigit taava pissaanerit ajugaaffigisinnaavugut, tassa Issittoq kissaatigisarput. Pikialasorsuarmi isumalioqatigiissitaat suliarisimasaat ukiut pingajuaqqat suliarisimasaat takulaassavarput. Pikialasorsuaq qaqutigoortupilorujussuaq, immikkuullarissorujussuaq. Tassa pikialaartutut innini. Innini taaguutiga tassa taanna aakarnersuaqarfimmut Canadap Kalaallit Nunaatalu avitaanut taaguutaavoq. Aakarnersuit tassaapput ukioq kaajallallugu Sarfamit aakarsimatinneqartuartartut anorimillu. Uumasulorujussuusarput tamakku Issittup killeqarfiata imaluunniit qaasuitsup killingata avannaani uumasoqarfiit pingaanerit ilagaat. Imarmiunik uumasorpassuaqarpoq inuit ukiunik tuusintilinnik inuussutigisimasaanik. Ullumikkut Pikialasorsuaq assigiinngitsunik navianartorsiortinneqarpoq. Allanngulertoqaaq qanorlu kinguneqarnissaat naluagut. Tassaapput silap allanngornera, pinngortitap allanngornera, imaatigut angallakkaluttuinnarneq, takornariartitsineq, aalisarneq, uuliasiorneq. Aamma qanittukkut Kane Basinimi paasineqarpoq. Siku aalaakkaannginnerulersimasoq taamaammallu aakarnersuaqarfik taanna killeqarfii allanngulersimapput. Taamaammat malinnaavigissallugu misissortassallugulu siunissamilu kinguaassanut kingornussinnaaqullugu paarilluartariaqarpoq. Kalaallinut Canadamiunut silarsuarmioqatigiit taanna kingornutassiaasariaqarpoq. Aamma imartat illersorneqarnissaat nunat tamalaat akornanni illersorneqarnissaat soqutigineqaraluttuinnarpoq. Suliniaqatigiiffiit qassiit najukkami suliniartunut tapersersuipput. Aamma iluaqutiginiarnissaanut tapersersuisoqarpoq. Suleqatigiissitut ilaataasugutsigit Issittumi Siunnersuisoqatigiit suleqatigiissitaqarput imaani avatangiisinut tunngasunut suliaqartunik. Aamma pinngortitami illersuiniaqatigiit IUCN imartanik illersuaqarfinnik pilersitsinissamik tapersersuilluarsimapput suleqatigiissitat suliniaqatigiiffiillu qasseerpassuit. Local community interest in developing Inuit-led conservation. Aamma inuit siuttuuffigisaanik illersuinissaq tapersersorneqarpoq Inuit Nunaanni Nunavummi. For example, the National Marine Conservation Assersuutigalu imaani illersuaqarfik tallorutimik taagunarpaa. Tassa Canadap kangisissortaani taanna ippoq. Massakkut aalajangersakkat atorneqarsinnaasut pioreerput, qassiinillu aamma siunnersuutaagallartunik aalajangersakkanik peqarpoq. Ullaaq Mary Simon tusarparput, taanna siunnersuuteqarpoq nunap inoqqaavisut illersuaqarfiinik piffinnik pilersitsisoqassasoq. Taakkunani siunertarineqarpoq nunat inoqqaavisut takorluugaat, tassa aningaasarsiornikkut iluaqutissaqarfinnik allanngorsaaliinissaq takorloorneqarpoq. Tassa inuit inooriaasiat kulturiallu aallaavigalugu aningaasarsiornikkut napassutigisinnaasatsinnik peqarfeqarnissarput siunnersuut kissaatigineqarpoq. It's showing the commission members. Taava uani seqersittakkami takusinnaavarput isumaliooqatigiissitami ilaasortat. Iigiissiaq, Ukaleq Iigiissiaq, Eva Ariaq, ullumikkut najuutinngilaq taanna. Nunavummi naalakkersuisut siulittaasoqarsimasaanut, taava uanga Kalaallit Nunaanninngaanniit ilaasortaatitaq. Ataatsimiititaliataani suleqatigiissitaq pisinnaatinneqarpoq Canadami Kalaallit Nunaannilu inoqarfiit kialaassorsuarmik attuumassutillit tusarniaaffigissallugit. Aamma inuit takorluugaanik saqqummiinissamut piginnaatinneqarpoq. Aammalu inassuteqaatit pigivisunngortinnissaanik piginnaatinneqarpugut. 2016-imi inoqarfiit Nunavummeersut Ajuittoq, Qaasuittoq, Ippiarsuk, Mittimatalik aammalu Kangertuaraapik. Taavalu Kalaallit Nunaanni inoqarfiit arfinillit, Siorapaluk, Qaanaaq, Savissivik, Kullorsuaq, Nuussuaq kiisalu Upernavik, taakkua tusarniaavigisarpagut. Inoqarfinni taakkunani inuit oqaloqatigigaangatsigit ilisimasanik katersuiniartarpugut inuit pikialersuaq pillugu periaasissaannik inassuteqaasiornissatsinnik atugassatsinnik. 2017-imi paasisagut katersorpagut ataatsimiititaliami pingaartilluinnarparput inassuteqaatitta najugaqartut kissaataannik ersersitsinissaat. Taamaammat inassuteqaatit taakkua saqqummiuteqqaarpagut, inassuteqaatinut missingiutit nunaqavissunut saqqummiuteqqaarpagut. Ataatsimiittarnerni assigiinngitsunik isummat qulequttallu qallorneqarput. Tassani tusartarparput imataani qanoq pisariaqartinneqartigisoq. Assersuutigalugu Maarli Kulluguttoq Ajuittumiittup Miup oqaluttuuppaatigut oqaluttuarpoq pikialersorsuaq piniartortatsinnut atugarissaarnissatsinnut qanoq pingaartigisoq Grise Fiordimi. aamma sila sikullu pissusia. Taassuma imartap aalajangertarpaa assut. Taavalu Mads Ole Christiansen Qaanaarmioq oqarpoq: Qangaarpilorujussuarli taanna inuussuteqarfigaarput. Ukiut kingulliit 4500 pikialassasup sineriaani inuit inuusimapput uumasunillu piniarfigisarsimallugu. Ataatsimiititaliami tusarpugut silap allanngornerata sunniutai malugineqarsimasut, soorlu assersuutigalugu Kalaallit Nunaata nunavullu akornanni angallannerup millisimanera aamma pikialersorsuup imartamut taavalu uumasunut sunniutai ilisimaneqarpallaanngillat maannamut. Aamma tassa inuussutissaqarneq qulakkeertarpoq pingaarutilik. Taanna aakarnersuaqarfik miluumasunut imarmiunut timmissanik allanillu inuussuteqarfiulluarpoq. Aamma inuit erseqqissarpaat. Tassa inuussutissamik kisianni tunngasuinnaanngilaq, kisianni annanniarnermut timikkut kulturikkut anersaakkullu annannissamut attuumassuteqarpoq. Tassa ineriartortut atorluaanerit soorlu takornariartinnut aatsitassarsiorneq umiarsuilluunniit sunniuteqarnerluatarsinnaanermut aarleqqutigineqarpoq. Aamma aatsitassarsiornerit uumasunut allanullu pingaartumik aalisarnerit takornariartitsinerillu aarleqqutigineqarput. Isummat assigiinngitsut saqqummiunneqartaraluartut taamaattoq angallanneq annerusoq kissaatigineqarpoq. Taassumali angallannerup avatangiisinut sunniuteqannginnerusup ineriartortinneqarnissaa kissaatigineqarpoq. Uumasummi inuit isumalluutigissamigit. Oqimaaqatigiissitsinissaq Marti Kulluguttup ima oqaatigivaa. Imaanngilaq takornariartitsineq unitsikkusukkipput. Kisianniuna qularnaarusukkipput aakarnersuaqarfiup uumasunut pitsaanngitsumik sunniuteqannginnissaa. Aamma tamanna sakkutooqarfiusimavoq. Tassa akiuutinngikkaluarluni ikinngutigiittut suleqatigiiffiusimavoq, kisianni Tartupalik assortuussutaavoq oqartussaaffigiuniuppaat. Aamma russit raketsikuata nunngukui orsussakuilu aamma aarleqqutigineqarsimapput. Tartupaluk eqqarsaatigalugu taavalu Canadap Danmarkillu assortuussutaat taaneqartartoq. Uagut oqarusuppunga: Uagutsinnut inunnut isumagitinniarsiuk. Uagut marluulluta taakkuulluta pigereerparput. Naalagaaffiit ataatsimiititaliaat atorlugit aaqqinniartariaqanngilaq inuit pigiuaannarsimammassuk. Aamma killeqarfiit pisariaqartinngilagut. Aamma nunaqqatigiit ilisimasaat kissaataallu naapertorlugit inassuteqaat pingasuupput. Siulleq tassaavoq aqutsisoqatigiit inuit siuttuuffigisaanik pilersitsineq, aqutsisoqatigiinnik inuit siuttuuffigisaanik pilersitsineq. Taanna tamanit tapersersorneqarpoq. Inuit aqutsisoqatigiivi pilersinneqartariaqarput. Tassa pikiasorsuup sineriaani najugaqartunit inuttaqarlutik. Taassuma siunertarissavaa uumassusillit illersorneqarnissaat pikiasorsuup iluani sanianilu imartani ittut aammalu aamma malinnaaffigineqarnera misissuiffigineqarneralu nakkutigineqassaaq ataatsimiititaliami tassannga. Taavalu inuit ilisimasaat, kitaamiutullu ilisimasat katersorneqassallutik. Nunavut Kalaallit Nunaanni Pikialersorsuup eqqaaniittut inuillu ilisimasaat aammalu atuagarsornik ilisimatuut suleqatigiinnissaat pingaarluinnarpoq avatangiisit nakkutigineqarnissaat eqqarsaatigalugu. Inuussuteqaat aappaat tassaavoq aqutsiveqarfiup killilerneqarnissaa. Inuit aqutaat tassaasariaqarpoq aakarnersuaqarfik. Kisianni aamma aakarnersuarfiup avataani kultureqarfinnut atasariaqarpoq. Tassuuna taannami inoqarfiit oqaatigisaasigut ersersinneqarpoq. Tassa suut tamarmik tassunga attuumassuteqaramik imartamut. Taamaammat taassuma killigisaasa avataatigut aamma imartaq taanna aakarnersuaqarfik sunniuteqarpoq. Tassa uumassusilinnut taavalu kulturimut sunniuteqarami. Suleriaatsip assigiinngitsut atorneqarsinnaapput. Nunat tamalaat inatsisaasa ataani. Tassa massakkut nunat killeqarfiit iluini oqartussaaffeqarfik aningaasarsiornikkut FN-ip aalajangersagaatigut imartanut. Aamma piffiit misikkarissut pillugit aalajangersagaqarpoq nunat tamalaat imarsiornikkut suleqatigiiffianni IMO-mi, taannalu Canada, tassungalu Canada Danmarkilu aamma ilaasortaapput. Aamma nunat marluk akornanni isumaqatigiissuteqarpoq, soorlu Danmarkip Tuluit Nunaatalu akornanni aamma imartaq ataatsimoorusut pillugit aalajangersagaqarpoq. Aamma Amerikap Avannarlermi tasersuit pillugit isumaqatigiissuteqarpoq. Aamma nunap iluini inatsisitigut aalajangersagaqarpoq, assersuutigalugu Canadami imartat illersugaasut pillugit inatsisit, allanngutsaaliuiffiit pillugit inatsisit, taavalu nunatta eqqissisata pillugit inatsisit. Aamma Kalaallit Nunaanni namminersornerup ataani inatsisitigut periarfissat arlaliupput atorneqarsinnaasut. Nunap inoqqaavisut illersugaqarfii, soorlu Mary Simonimit siunnersuutigineqartut soqutiginartorujussuupput. Tassa imartanik iluaqutigineqartunik illersuiffittut inuit takorluugaat tassuuna anguneqassagaluarput. Taava inuussuteqaatit pingajuat killilersugaanngitsumik angallaffik, imaluunniit pilersitsiseqqinneq killilersugaanngitsumik angallaffimmik ataatsimiititaliami erseqqissarneqartuarpoq. Pikialasorsuup eqqaamiut killeqanngitsumik angalasinnaanerat, imaluunniit killeqarfiit pitarlugit angalasinnaanerat ajornakusuuleraluttuinnarsimasoq. Allaffeqarfeqanngimmat, akisoqimmat, aammalu silaannakkut angallannissamut periarfissaqanngimmat, aammalu amerlaqisut passeqanngimmataluunniit. Inuit kissaatigigaat imartaq taanna angallaffigisassallugu silaannakkut nunavullu annikinnerpaamik akornusersorneqarnissartik kissaatigivaat. Angallannikkut aporfiit aaqqinniarlugit isumaqatigiissuteqarpoq, soorlu Jade Treaty, Torres Strait Treaty. Tassa assersuutaapput taakku soorlu Australia, Papua New Guinea akornanni isumaqatigiissutaasimasut. Tassa imaanngilaq nutaamik nassaartoqassasoq. Tassa 9/11-ip siornatigut periarfissat pigisimasugut pigileqqikkusukkaluarpagut. Utoqqaliarsaalerama isarussat peertarlugillu ikkuteqqittariaqartarpakka isarussakka. Naalagaaffiit Peqatigiit nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffii pillugit nalunaarutaat inatsisiteqaatitut taakkununnga taaneqareersunut tapertaavoq. Inuit namminneq tunngasunut aalajangiinissaminnut pisinnaatitaqarput. Pisinnaatitaaffillu taanna atorsinnaavaat. Aamma inatsisiteqaatitut taakkununnga tapertaasunik, tapersiisunik allanik aalajangersagaqarpoq, assersuutigalugu aalajangersagarfimmi 20. Nunap inoqqaavi nunatoqqaminnut, pigisaminnut, imartaminnut, sinerissanut allanullu immikkut anersaakkut attuumassuteqarnermut pisinnaatitaaffeqarput. Aamma kinguaassat eqqarsaatigalugit. Danmark Canadalu nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffiinut akuersisimapput. Taakkulu atortinnissaannut pisussaaffeqarlutik. And conventions supports our goals, and there is absolutely no doubt. Aammalu amerlaqisut aalajangersakkat siunertatsinnut tapertaapput, neriuppoq erniinnarlu anguniagarput angujumaarparput. Piffissap ingerlanerani anguniagarput angujumaarparput. The consultations, the findings and recommendations of the Pikialasorsuaq Commission. Pikialasorsuup pillugu ataatsimiititaliap paasisai amerlapput, kisianni suliassat amerlaqaat, suliassat ilaatigut tassaapput Canadap Kalaallit Nunaatalu isumaqatigiissusiornissaat, tassa nunap iluani isumaqatigiissut aammalu nunap immikkoortumi isumaqatigiissut atorlugit. Aamma oqaatigissavara ataatsimeersuarnermit matumannga taperserneqarnissaq pisariaqartikkatsigu. ICC Pikialasorsuaq pillugu siunertaa angusinnaassagutsigit. Aamma inuit aqutsisoqatigiivi pilersittariaqarpagut tunngavissaalu sulinerminni, aamma aqutsinermi pilersaarutit inuit pissutsinnik avatangiisinnik malinnaavinninnermi suleriaaseq aamma pilersittariaqarpagut. Aamma ukioq manna maajip naanerani Nuummi naapippagut Grise Fjordimiut, Pond Inletimiut, Arctic Baymiut, Clyde Riverimi. Suliniaqatigiiffiit aamma assigiinngitsut ECCC, DFO-kkut, taavalu aamma imartanik aqutsisoqarfiit, illersuiniaqatigiiffiillu naapittarpagut. Aamma Kalaallit Nunaanni kommunit avannarlersaanni sinniisut, naalakkersuisut aammalu Pinngortitalerfik silallu allanngoriartornerani misissuiffiit naapittarpagut, taakkulu oqaatigaat inuit salliutinneqassasut, inuusaatigut illersorneqarnissaat, inuussutissaqarnissarput, nunavut, taakkua salliutinneqassapput, Pikialasorsuup eqqaamiusa pisariaqartitaat siulliullugit illersorneqassapput. Pingaaruteqarpoq erseqqissartariaqajuppoq. Nunap arlalinnik aggorneqarsinnaanngimmat Pikialasorsuaq imartaq ataasiuvoq. Any initiative with respect to Pikialasorsuaq must be coordinated between Canadap Kalaallit Nunaatalu ataatsimoorlutik suliniutit ataqatigiissaartariaqarpaat. The establishment of a common Inuit management Inuit aqutseqatigiinnik pilersitsinikkut nunap inoqqaavisut piginnaatitaaffiinik atuutitsineq alloriarfigineqassaaq aammalu inuit piginnaatitaaffii pillugit aalajangersakkat allat piviusunngortinneqassallutik. With all scales of government in the region. Tassani naalakkersuisut tamaasa suleqatigissavagut inuit Pikialasorsuarlu pitsaanerpaamik angusaqarfigiumallugit. Nuummi isumasioqatigiinnermi aqutsinermi tunngavissat periaasissat missingiusiorneqarput. Pikialaasorsuarmik aqutsinermi sunut tamatta tunngasut. Isumat assigiinngitsut aqutsinermut tunngasut periaasissat assigiinngitsut eqqartorpagut. Aamma tassa nunap inoqqaavisut illersuaqarfii, eqqissisitaqarfiit, imartat illersugaasut allallu eqqartorpagut. Tassa taanna takuneqarsinnaalerpoq ilumut tamanna piviusunngortinneqarsinnaasoq. Suliaq taanna nunaqqatigiikkuutaani siuttuuffigineqarpoq. Tassa aamma ilisimatusarfiit naalakkersuisullu misissuisoqarfiit peqataapput inuillu malinnaaviginninnissaat avatangiisinik tapersersorlugu. Aamma tassa Canadami Kalaallit Nunaanni ataatsimiititsisarniarpugut inuit avatangiisinik malinnaaviginnittussaanik pilersitsiniarluta. Aamma Qaanaami Canadamilu malinnaasussanik pilersitsineq, avatangiisinik malinnaasussanik pilersitsinisarput eqqartorparput. Taavalu killilersugaangatsigit angallannissaq Canadap iliuuseqarfigilertorpaa. Tapersersorneqarnerput Kalaallit Nunaanninngaanniit qularnaartariaqarparput. Aammalu Canadami tapersersorneqarnermut inerititaqarnissarput qularnaarumallugu tapersersorneqarnissarput angusariaqarparput. Tassa paasivarput inuit ilumut taama ittumik aaqqissuussinnaammata suleriaasesanillu aalajangersaasinnaammata aammalu qularnaartariaqarparput inuit Pikialaarsorsuaq aqqutigalugu killilersugaannatik ilaqutariit akornanni qangarsuarli pisarsimanermissut angalasinnaasasut. Massakkut periarfissaqarpugut tamatuma piviusunngortinnissaanut upperaarpullu ilumut taamaalisinnaasalluta. Issittumi uumasoqarfiit taanna pingaarnersaraat. Naleqarnerit ilagaat inunnut Canadamiunut aammalu silarsuarmut. Tapersersuinissarsi pisariaqartipparput pilersikkumallugu. Ataatsimiititaliaminngaanniit inuppassuit suliniaqatigiiffigallu qutsavissaraavut. Suleqatitsinnut qujanaq. Aammalu tapersersuisut pingaarutillit KNAPK, aalisartut piniartullu kattuffiat, kommunalbestyrelsit Kalaallit Nunaanni aamma Canadami, imarpinnut oqartussaqarfik, aningaasaateqarfiit aammalu Canadami uumasut aamma isumakkeerfigissagussinga minitaqarsimaguma. Paasilluarpagut, qujaruppagut Charlie Wattip nalunaarsuisimanera taassumalu allaffia. Uagut taassumalu soqutiginnilluarsimanera qujassuteqarput. Tassa inuit tapersersuilluartut taanna ilagaat. Qeqertalimmi Inuit Suleqatigiiffiat aamma aallaqqaataaniit suleqataasut tapersersuisimapput, Dalee Sambo Borough assut aamma tapersersuisimavoq. Nunat tamanit akornanni aalajangersakkanik misissuinermi tapertaattuarsimavoq. Aammalu sulisuvut eqqaalaarusuppakka Old Crowley, Stephanie Alfred Jacobsen, Bjarne Abab Slyber, Mary Turnipse allallu aningaasaateqarfiit kikkullu, kikku. naggasiullugu. Paasissutissani amerlanerusunik pissarsiummagussi saqqummersitat oqaatsit pingasut atorlugit saqqummersinneqarsimasut nittartakkamik nassaarineqarsinnaapput. Tassanilu immap assingi, nunap assingi nittoortaavigineqarsinnaasut nassaasapput. Qujanarsuaq tusarnaarassi. Kuupik, qujanaq saqqummiussannut, tunissutissaqarpugut. Kuupik, thank you again for sharing the work of the commission. Kuupik, qujanaq. It's very interesting ataatsimiititaliap suliaanik saqqummiussagavit. Pissanganarporlu takullugu inuunninngaanniit aqunneqartumik ingerlatsisinnaaneq pillugu oqaatsitit. Tassalu siunnersuutit saqqummiussatit Alaskamiuninngaanniit malinnaaffigalugu pissanganarput. Pissanganarnerussallutillu aamma Alaskami imartatigut aqutsinikkut aamma sunniuteqarsinnaappata. Yes, apeqqutissaqartoqarpoq. Yes, tassa aatsaannguaq oqaatigineqartoq aqutsinissamut ataqatigiissaarineq oqaluuserineqartoq. Tassa piareersartariaqarpugut aqutsinissamut suliaqarsinnaassagutta. Ullumikkut inuttut immikkoorluta ataasiakkaarluta pissanganartarsinnaavoq. Nunarsuarminngaanniit uagutsinnut takkuttut aggertut qanoq takkuttut pissanganarsinnaammata. Tassa soqutiginnittut ukatarinnittut annertusiartoramik. We're gonna be facing something that we have to make decisions on. To what extent, as an Inuit, are we prepared to Yes, tassa aalajangiisariaqarpugut soorlu aningaasaqarnikkut aqutsinissamut piareersimasariaqaratta. Tassanilu uagut inuttuusugut aqutsinissamut aqutseriaatsimmillu piareersaasariaqaratta. Tassa ullumikkut aallartinngikkutta, qanittumiluunniit aallartinngikkutta, inissinnerlussinnaavugut qallerneqarlutalu aalajangiiffigineqarluta. Kisianni tassa ullumikkut nunarsuarminngaanniit soqutiginnittut annertusiartorput amerliartorlutillu. Kisiannili suli tassa iluatsissimanngilarput soqutiginninnerat uagutsinnut iluaqutissanngorlugu ingerlatsilersimannginnatta. Arena. We don't have a strong enough mechanism that would allow us to challenge what is Tassuunalu eqqaasariaqarparput aamma uagut inuit ICC-mi nukittuumik naammattumillu sakkussaqannginnatta nunarsuarmik takkortumik soqutiginnittunut akissuteqarsinnaasarnissatsinnut. Can we wait for 4 years to have another Tassa eqqartortariaqarparput aamma ukiut sisamat, ukiut sisamaannatik kisianni naapeqatigiinnerunissaq, akuliinnerusumik naapeqatigiinnerunissaq eqqartorlugu siunertarisariaqaripput eqqarsaatigalugulu. Tassanilu eqqartoqatigiittariaqartigit nunarsuarminngaanniit soqutiginninnerit qanoq uagut nammineq ingerlatissanerlugu. Tassa uagut nammineq inatsisilerilluta inatsisinillu pilersitsinikut immitsinnut iluaqusersinnaanissatsinnut eqqartueqatigiittariaqarpugut. Tassa uagut nammineq naalakkersuisugut assigiinngitsut utaqqiinnaraluarutsigit oqaluttuarisaanerminni takusareerparput uagutsinnut iluaqutaaneq ajortunik inatsisiliortartut. Yes, kingusinaanngitsunni aamma uanga upperaara uagut nammineq aqutseriaasimik ataqatigiissarinermik nutaamik pilersitsissanerluta eqqartortariaqarparput. Inuinnik naalakkersuisoqalernissarput eqqartortariaqarparput. If we're going to move in the direction to trying to secure our life, government and outside world is not going to do that for us. Yes, tassa uagut nammineq ingerlaffigut suliarisariaqarpagut. Tassanilu uagut aallartitatut eqqartortariaqarpagut qanoq ingerlariaqqissanerluta. Issittoq angerlarsimaffigaarput, angerlarsimaffigiuaannassallutigalu. Kisiannilu aamma uagut pitsaanngitsumik inississinnaavugut. Aaliuna angerlarsimagaluarluta. Tassa taanna pinaveersaartinniarlugu uagut atortussatsinnik pilersitsisariaqarpugut immitsinnut illersorniarluta. Issittup silataaninngaanniillu soqutiginnittut isumaqatiginninniarnerisigut nukittunerusinnaaniassagatta. Yes, tassa uagut nammineq naalakkersuisugut utaqqiinnaraluarutsigit immitsinnut pitsaanngitsumik kinguneqassagamik. Qujanaq. Thank you, Charlie, for your comments. Charlie, qujanaq. I know it's about lunchtime. Tassa ulloqeqqalerpoq. Kisianni We'd like to hear from Austin Umasuk. Austin, pingasunut oqaaseqartorussaqarpoq. He works for CUIRC, but he's a Kinngamiuq. Kinngamiuq massakkut oqaaseqassaaq. Bering Straitimiuq. Nuummimi peroriartorsimavoq. Alaska Fairbanksimi universitetersimavoq. As the Marine Advocate for CUIRC Incorporated in Nome, Tassa imarsiornermut tunngatillugu. Austin is responsible for management of marine program. Tassa imarsiornermut tunngatillugu aqutsineq ingerlassimavaa, ingerlappaa. All priorities from our communities and proposes actions to minimize the potential negative impacts. Yes, tassa saqqummiisussaq Nuummimi peroriartorsimavoq. Tassanilu Fairbanksimi ilinniarnertunngorsimalluni. Tassanilu imartaatigut suliniuteqarfimmi sulersimalluni. Tassanilu aamma nammineq siunnersuutigaa, imartatigut angallannikkut annertusiartornerani, pitsaanngitsumik sunniuteqarsinnaanera millisarniarlugu iliuuseqarnissamut siunnersuuteqarniarpoq. Lysbølgenik assinik takutitsiniarpoq. Ullumikkut oqaluuserissavara nerisassanut soorlu pitsaasumik security. Nerisassanut pitsaasumik atuaqarneq taavalu aamma immap pissusaata pitsaasuunissaa. Tamanna nuannarutigaara tassa ukiuni marlunni takusinnaavarput. The state and the federal government don't always hold that holistic view of food Tassa nerisaqarnikkut isumannaallisaaneq taavalu imartatigut pinngortitaq paariinnarnissaa oqaluuserilaarniarpara. Ajoraluartumik naalakkersuinikkut pisortatigoortullu tamakku uagut isiginnittariaatsinnik assiginngilagut. Taava ullumikkut eqqartorusuppara misissuisoqarsimasut Misissuinerit uanga sumiiffinninngaanniit ineriartornerit pillugit nassaassaasut. Tassa Vera oqaatigaa uanga imartatigut soqutiginnillunga ineriartornissaa soqutigisarigakku. Tassanilu imartaatigut taanna periusissiaq suliarineqartoq 2014-imi pilersinneqarsimavoq. Tassanilu una suliaq nutaajuvoq. Tassanilu imartaatigut angallanneq annertusiartornera mingutsitisarsinnaanera taavalu ajoqutaasarsinnaanera eqqartorneqarluni. Tassanilu naapeqatigiittarsimavugut uumasut paarineqarnissaat tungaatigut eqqartueqatigiittarsimalluta. In some communities in our region, drying racks are empty. People are dealing with massive change that they haven't Sumiiffeqarfiit ilai soorlu panertitsiviit imaqanngillat. Taavalu qanga takunikuunngisatsinnik kinguneqartunik nuisasoqarluni. Tassa tamakku oqaluuseriniarpakka kisianni siullermik uagut qanoq tulluussarluta qanoq pikkoritsiginersugut. Qujavungalu maani ataatsimeersuarnermi saqqummiussereersut oqaluttuarisaannut qujavunga. Those legends that are memorialized in this book talk about the time of the Bering Land Bridge, William, the time of volcanoes, Qualiuk atuakkaliornikuuvoq uagut oqaluttuarisaanerput pillugu allagaqarluni. As well as the time of the mammoth. And the various times Tassuunalu oqaluttuarisaanerput ukiorpassuit tuusintilikkaat utimut isigalugit allattorsimallugit. Unfortunately, he also talked about a potential fifth disaster, a disaster in which there's not many old people left, possibly that time that we're Tassanilu atuakkami aamma ajoraluartumik eqqartorsimavaa, ajutoornersuaqartoq tassanilu ajoqutaasinnaasoq eqqartorsimavaa tassa utoqqartagut ikittuaranngornissaat. Ullumikkumullu immaqa eqqaanarsinnaasarluni. Nalunngilara ullumikkut nukittuuisugut tulluussarnissamullu periarfissaqarluartarluta pikkoriffigalugulu. So you've heard over the last several days that our oceans are dramatically warming. This is Yes, tassa ullut kingulliit tusaavarput imartagut kissatsikkiartupiloortut. Assimilu takusinnaavarsi NASA-p satellitiminngaanniit assilisaa tassa imartat kissassusaat takuneqarsinnaalluni. The red is 17 degrees Celsius. Tassanilu takuneqarsinnaavoq aappaluttuusoq 17 graderimik kissassuseqartoq. Sungaartoq 14 graderiulluni. Extremely warm water. USA-minngaanniit tassa isumaqarpugut kissartorujussuusoq. From our region, as well as scientists, debated whether or not the northern Bering Sea is 2006-imi immikkut ilisimasallit eqqartueqatigiipput oqallillutillu. Avannarpasinnerni imartat kissakkiartortut. Tassa 2006-imi tamakku eqqartorsimavagut oqallisigalugillu. Ullumikkullu takusinnaasatsinnik eqqartueqqittariaqanngilagut tassami ilumoortumik takusinnaaleratigut kissatsikkiartorpiloortut. Extraordinary changes in marine mammal distribution. Tassa ukiut kingulliit ingerlanerini allannguuteerujussuit takusarsimavugut soorlu uumasut nikerarlutik arfiit nutaat aalisakkallu nutaat nikerartut. Folks from our region saw for the first time ever a Stejneger's beaked whale that was washed ashore. Tassanilu Saint Lawrence qeqertami aatsaavissuaq takuneqarsimavoq, arfik toqulluni, arfeq mikisut toqullutik nunamut apuussimasut. Case studies that we are still trying to understand. Tassa ullumikkullu suli paasiniarparput qanoq tamanna pisinnaanersoq. Tamakkullu uagutsinnut inunnut isumaqarput uagut nerisagut aamma allanngoriartortut, allanngortariaqarsimallutillu. Has undertook a program called Chronic Care Active Management Prevention. Tassanilu peqqissutsikkut tungaatigut uanga suminngaanneerfinngaanniit aallartitsisimapput, Diabetes is showing up in our young folks. Nalunaarusiorlutik, takussaanngitsumik nuisanngitsumik napparsimaneq pinaveersaartinniarlugu suliniuteqarlutik. Soorlu tassani sukkorneq, inuusuttup akornanni amerlatsikkiartorsimasut. Tassunga peqqutigalugu nerisagut allanngoriartornerani. Yes, tassani uanga suliakka tassunga misissuinermut ingerlanneqarput. Taavalu immikkut uanga nuannaarutigalugu, uulia kinertoq immikkut aamma mianernartutut isigineqarmat. Takuneqarsinnaammammi uumasut assut sunnertittartut. Very thankfully contributed to surveillance of these animals and have these animals tested. Tassanilu aamma uulia kinertoq sunnertaramiuk uumasut nerisaat namminneq aamma uuliamik annertuumik peqalersimallutik. Tassanilu aamma puisini takuneqarsinnaasarluni uulia annertusiartortoq. Annertungaarmallu tassani takuneqarsinnaalluni soorlu Exxonimi uuliakoortut pereerneritigut uulia annertussusaa assigisimalluni. This particular incident is still an unsolved active oil spill response. Taanna uuliakoornikkut pinikoq suli ullumikkut aaqqiivigineqavissimanngilaq. We were told in the beginning that Tassani Alaskami uuliakoortoqarsimammat ullumikkumut suli naluarput suminngaanneersimanersoq. Paasissutissaateqanngilagut suminngaanniit uulia takkussimanersoq. So this next slide is a picture from the marinetraffic.com website. This is a picture of a, in the red there, a picture of an oil tanker. It's a Liberian-flagged oil tanker called the High Progress. Una asseq takutitarput tassaavoq ikummatissaq kinertooq maanga imartami assilineqarsimasoq. They could not tell me. So I reached out to the environmental community, and lo and behold, this particular tanker Taavalu umiarsuapiluunersuaq tassannga uuliamik igitsisimasoq. Has the ability to carry on board some 1,600 cubic meters. Tassaasimavoq umiarsuapilupilupiluunersuaq annertoorujussuarmik ikummatissamik nassataqarsinnaasoq. Tassa umiarsuapiluunersuit taamaattut taama annertutigisumik ikummatissamik nassataqartut qanoq iliorfigissavagut. Ila imartatsinniipput kisianni ajutoortoqassappat taava kikkunnut tussava tamanna. It was built in 2005. I hope that it's built with standards that protect our Tassa taanna ikummatissaq oqimaattoq annertoorujussuarmik ajoqusiivoq. There's been only one case of a heavy fuel oil spill. It was not in the Arctic. And I'll get to that here shortly. Tassa uuliarluarneri taamaattut arlallit takussaasarput paasineqanngisaannartut aamma suneqanngisaannartut. This is a relatively small Kisianni allat nunani imaluunniit imartani allani Issittup nunartaani pinngitsut taamaattut annertoorujussuarmik salinniarneqartarlutillu eqqumaffigineqartarput. Kissaatiginaruloqaaq Issittut imartaanut aamma taama atoqqinnaaq periaaseqartoqassasoq. We deal with some 14 to 19,000 gallons annually of oil. Tassa aamma eqqaamassavarput ikummatissat suulluunniit tassa annertoorujussuarmik ikummatissamik atuisuuvugut ukiumoortumik gallons ukua qanoq annertutiginersut kalaallisut nalugaluarpara kisianni annertoorujorujussuupput ikummatissamik nassataqarlutik immakkut takkuttartut imartatsinnut. Aamma imaassinnaavoq Alaskami allami aamma mingutsitsisoqarsimasoq uuliamik kisianni tassa alaatsinaanneqannginnerit taanna immikkut unammillernartutut isigisassaavoq. Soorunalimi aamma saliiniarneq imaannaanngitsorujussuuvoq suli pitsaasumik saliinissamik atortorissaarutinnik nassaartoqanngilaq. Aamma eqqaamassavarput tamakkua ila pinngortitamut uumassusilinniillu tuttarmata. But we are concerned primarily about spills in our region. Kisianni qanorluunniit pigaluarutta ernumanarpoq, ernumassuteqarpugut assut uagut nunatsinnut taamatut kingunik pilutsitsisoqartarnera takoreeratsigu. Throughout our nation and internationally. And over the last several years, Isumaqarpunga, Canadian colleagues, innuttaasut aamma Issittut Inuit Nunaanni immikkoortuini siuttut arlaatigut tamanna ajornartorsiut aarlerinartorsiortitsisorlu akisussaasunut apuussisoqarnissaa pisariaqartoq. Eqqaamassavarput tassa allat piliaat allat mingutsitsinerat tassa uatsinnut tuttarpoq, uagut kingunik piluit uagutsinnut tuttarput. Aamma eqqaamassavarput nuna tamanna akornanni alaatsinaannermik suliaqartut imartanik pisoqarfiusuni alaatsinaannermik uagut Inuit Nunaanninngaanniit peqataatitaqannginnatta. Qanoq ililluta akuuffigisinnaavagut taamaalilluta aamma imartatsinni assigiinngitsut pillugit apuussiffigisinnaasatsinnik peqannginnatta assut erloqinarpoq. Tassa siku inuunitsinni pinngitsoorsinnaanngilarput. We have in our region, in throughout Arctic Alaska, Alaskami maani ice-associated animals that are dependent upon an ice bed. Nalunngilarput tassa siku uumassusilinnut assigiinngitsunut Unfortunately, pingaaruteqarluinnaqqissaartoq tunngaviusoq. This was the situation in the Bering Strait. Tassa uani Beringip kangerliumarngani asseq februarimi assilineqarsimavoq ukioq manna. Tassa anorersuit februarimi takkuttartut takkuttaraluarput. Taama sikunik ulikkaartaraluarpoq kisianni uani ukioq manna takusinnaavarsi ammaannarpoq imaannaavoq. Up in the upper part of the photo there, the helipad is Taava completely underwater, and there's a lot of ice debris taakani on the helipad. Assiliivimmik ikkussisoqarsimavoq assiliisartussamik kisianni tassa immaqa iluaniilersimagami taanna assiliisartoq. Large carriers, large bulk carriers, or oil tankers carrying heavy fuel oil, or any kind of oil for that matter. Takorlooruminaaqqaaq imartagut aamma siku peeruttoq. Sunniutaasuussappat. Was unable to connect to the outside world. Tassa sikunngikkaangat soorunami aamma inuit nunamiiginnartariaqalertarput qanoq ilillutik attaveqatigiissagamik avinngarusimasuniittut. Sikukkoortaraluarlutik. Taava aana assi kingulleq takutikkusutara. Tassaavoq immikkut misissuinermi assilisaq. Taanna immikkut misissuineq tassaasimavoq suut kingunik pilutsitsisarnersut pinngortitamut. Suut ajoqusiisarnersut pillugu misissuineq. Assersuutigalugu imartatsinni mingutitsinerup aalisakkanut taavalu aamma imarmiut miluumasunut ajoqusiisarnerat mingutitsinermik sunniuteqartarnerit uumasunut. Taanna pillugu misissuinermi assilisaavoq una. Of saxitoxin per gram, the fishery shut down. Taava taasaqarpoq misissukkami tigusiffigisimasiminnik qanoq annertutigisumik mingutsitsisoqarsimanerani oqariartuuteqarluni. Siorna assersuutigalugu aaffanniartarneq ingerlanneqartarsimagaluarpoq. Kisianni tassa aarrit tassaalersimapput aamma neqiminni orsuminnillu aamma toqunartortaleqalersimasut mingutitsinermik pisut pinngortitami. Tassa uumasuneereerpoq. Arrortinneqarsinnaanngitsoq. Tassa toqunartuuvoq taanna. Qanorluunniit neqi orsorluunniit qalakkaluarukku peersinnaanngilaq taanna toqunartoq. Atajuaannassaaq. Nerigutsigullu taava timitsinnut apuut pigilertussaassallutigu timitsinnut. Tassa ukiut kingulliit immaqa naasuini annertoorujussuarmik aamma immaqa naasuisa siaruarnerat malugineqarsimavoq. Tassa imartatsinni pisuussutit aamma allanngorarnerat tassani taamaalilluni takussutissaapput. Immaqa naqqaniit pissutsit allanngorartut, ilaatigut suut tammartut allallu siaruarlutik. Our current surveillance in 2018, and some of those birds are dying. Kiisalu aamma timmissat assigiinngitsut takkuttartut immaqa ukiuni aggersuuni takussaajunnaassapput. Water is changing, and harmful algal blooms are an invertebrate. Sumi tamaanngaanniit takkuttarput timmissat assigiinngitsorpassuit mannilioriartorlutik, kisianni mingutitsineqangaarmat allaat immaqa tamakku maanga tikittarunnaassaapput. Well, I mean, Bo, that's all I have. Tassa oqaatigiumasakka, qujanaq tusarnaarassi, soorunalimi annerusumik sukumiinerusumillu paasisaqarusukkussi. Alakkartersinnaavarsi imaluunniit attavigisinnaavatsigut aamma inittartagaqarpugut. Qujanarsuaq. Austin, qujavugut, pissaqartipparput, tassa oqalugiareermat tunissutissaqarpugut. Austin mentioned William Okalik, who was from Teller, I believe, and he was highly respected among the community there. Nunaqarfimmini, tassa najugaqarfimmini takorluukkanik pillugit qummut isigisaavoq. Tassa Bering Strait pillugu immap pissusaa allallu sikup pissusaai. Maannalu tassa imarsiorneq eqqartorneqarpoq. Austin, qujanaq. Marlunnik oqaaseqartoqartussaavoq, inuit kaalerput qanoq pissaagut, aallartitaat aperai. Okay, well, how about an hour break for lunch? Soormi akunneq ataaseq ulloqeqqarutta. Taava saqqummiisaqqaarpusi. Tassami Nikui Kaalerput akinatsilluunniit. Nalunaaqutaq marlunut uteqqissaagut.